Mendung. Siang itu mendung rada tebel di pinggiran kota Jakarta. Anak-anak ngarepin hujan karena pada mau mandi hujan. Udah berapa hari kagak hujan. Padahal ini bocah pada nungguin hujan karena udah pada janjian mau main bola. Mendung makin tebel, ini anak pada gembira, ada harapan bakalan turun hujan. Si Udin, si Jono, si Ijul pada teriak sambil jimprak-jimprak ngelihat langit. Kuruk kuruk kuruk, kuruk kuruk hujan, kuruk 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 hujan, kuruk kuruk hujan. Kagak lama, setetes dua tetes hujan turun. Adem banget itu anak belarian ngambil bola menuju lapangan. Pergi ke lapangan. Larinya kagak pakai rem, apa jadi tumbrak karena saking girangnya untuk hari hujan, dengan harapan bisa main bola sambil hujan-hujanan. Sementara emaknya si Entong baru aja nggiles pakaian pakai papan penggilesan. Itu pakaian udah 3 hari direndam karena emaknya nunggu duit belanja lebih buat beli sabun colek B29. Emaknya baru aja jembrengin pakaian di jemuran yang dari tambang. Tambangnya juga tambang bekas, boleh dapet sisa-sisa tukang tambang. Baru aja emaknya jembrengin pakaian, tiba-tiba hujan. Make emaknya si Udin teriak, ya hujan, baru aja gue nyuci kagak pakai baju bersih dah besok si Udin. Hujan turun sekitar 15 menit. Anak-anak pada kesel karena baru aja mau main hujannya berhenti. Kagak jadi diterusin sampai main perosotan. Karena si Udin ini kalau habis main bola lantas hujan dia lanjut main perosotan. Maknya girang kagak jadi hujan, hujannya cuma sebentar. Lantas pakaiannya dijemur lagi. Yang satu kagak jadi hujan, kesel. Yang satu kagak jadi hujan, girang. Dua orang anak muda sama-sama habis diputusin ame demenannya. Kalau yang satu biasa aja, karena dia percaya jodoh itu dari yang kuasa. Sementara yang satu ngerasa ampe putus asa, frustasi, lemes kagak karuan. Same-same diputusin cinta, tapi yang satu sikapnya biasa aja, yang satu rase-rase udah habis dunia. Abang Po encang-cingnya babe. Hujan ama diputusin cewek. Semuanya takdirnya yang kuasa. Tergantung daripada kita mau nerima apa kagak. Pengundur diri. Terima kasih. Assalamualaikum.